Kigingthei chen dingu hite, thilsem kidang ho hi kageldoh kom le. Keilah mangsa lunggenthei. ti hinkho jong, lhagao mite ho, kan lo hina ti jong hi ngai ngan si nau. Pa Pathen hi jin amasapen pen in Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kati. Pathen Lhagao Theng thuphon in date 14 July nia eina peh u Bible chang ahin, Deuteronomy bung 4 chang 10 le 19 hin sim inge kati. Horeb molsang chunga nangma Pakai na Pathen angsunga nadin a, Pakaiyin keima jah a ana seija, kahenga hin mipi hin puikhom in, keiman amaho chu kathusei jouse hi ngaisah ingting, chutichun amahon jong hiche leiset chunga ahin laiseuva, keima gin ding dol kithem chuh uhen lang, hitobang ma hin amahon jong achateu hilji them uhen anati. Chang 19 na. Hijeh chun vanlam navet uva, nisa lhathah chule ahsite le van loupina jouse namu tengu jongle, hichengse jong chu chibai naboh uva, Pathen banga najen le louna dinguvin chingthei uvin. Hicheng thil hijat hi Pakai na Pathen in vannoi pumpia cheng mihemte dinga amaho phatchomna ding joh a apeh ahibouve. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen lang. Tuni hi kimanchahna dingu program simlhahna in nei kit inge kati. Tunia taona eilamkaipeh dingu chu ahile Evangelist S L Lun hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpeh dinguvin, Nu Nengboi le aloinu hintin, Nu Chenlam, Helhing nu le pa, Nu Vava, Nu Lamneo, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Ipi hile amasapen in Pathen angsunga eima chang kilhan thengna ana nei utin, abana kipa thuseina Pathen in tuni chanchan eima pui uva, ni 693 chan ho tanglou hila, lhagao meite ho tihkou jing thei koiva tahsa lhagao damna eipeh jiuvin kipa thuseina, chukit le adang dang eima mimal a isei nom jong tamtah jing chon jouse ding kipa thuseina nei utin, aban le program ti ho jong kitup keicha Pathen eima pui uva ichai theina dingu toh taona ana nei utin, taochaina hi Pa Letjathang amani neipi uvin tin, tuni hi theina chen taona ana mang tau hite. Amen. Hallelujah, hallelujah. Na min loupi ka thangvah e, ka thangvah e Pakai. Dam le bitna sopi hijat toh taona mei ti khoma thingkho khat cheh a pang dinga nei hin puilut kit thei ta jeh uvin jong, hallelujah, na min loupi ka thangvah na hi. Tuni ka kimanchahna diu Pakai, na umpina, na panpina ka ngaicha uve. Hiche lai mun hi mun theng ahi. Na Lhagao Thenga helpi beihel a, na o a nei houlimpi nau, nei vil nau, mun mantam tah, mun loupi tah ahi. Hikoma eitahsan mi khat taona hi, pam langa mi tamtah taona sangin ahat joi nati jal in na min loupi ka thangvah e. Eitahsan te hi vana taonau hi, vannoi pumpia taona sangin jong ahat joi nati jal in jong na min loupi ka thangvah e. Tuni ka kimanchahna diu thumun chang ding ahin, na vahchoi la sa ding ahin, ka bonchauva na henga kahung kipehdoh uva, na panpina, na umpina ho jal a kipa thu sangtah a seiya, ka Pakai Jesu Christa mina ka tao hi. Amen. Kipa umin. Phat aban ana chal u hitin, tuin Pathen vahchoi la eisahpi ding uvin, amasapen a Nu Ningboi le aloinu, amani hung sa masapen intin, amani in eisah jou jou le aban hin jom dingin, Nu Chinlam, Helhing nu le pa amaho cheng chu, tun Pathen vahchoi la sa dingin amaho phat kahin pe. Jingkah pha. Ka thip tu hon e. Kipa umin tu jingkah hi, ka hung gei jep hon in. Ka hung lhun hon le phat ka hung chang hon in. Kipa umin. Keini hi gollui mi jep lheh tin. Track ka hol hon le ka mu jou hon hin. Keyboard a kan sah hon dei te. Leiset a kholjin bou kahi ti hi. Pathen loupina. Pathen vahchoina dingin la lui kan sah hon ding ahi. Keini hi nidang dang le hin, Bible chang joh hi kasei nom thim ji hon ahi. Phat dang dang le Bible joh kan sei ji hon ding ahi. Hallelujah. Loupina, choi-atna, pachatna i Pau Pathen chang hen lang, nikho pha, damna mantam eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoina tuni a isah khom diu chu phattheina jing nino hung soh kit in, Pakai melhoina sulang e ti chu hin sang e o. Phattheina jing nino. Lhagao damsah, phattheina hin boh pa. Haina hu meilai sen, lim le mel meilai sen. Hallelujah, tin na min vahchoi inge. Thilpha sim jou lou ho, ei bolpeh jeh in, keiman ka ngailui ka Pakai. Huhhingna khon bangin domsang jing inge ken, Pakai mi ngailutna jailan oi inge. Ka lhagao na Pathen vahchoi jin, na lhagao damsah, phattheina hin boh pa. Haina hu meilai sen, lim le mel meilai sen. Hallelujah, tin na min vahchoi inge. Ka lhagao na Pathen vahchoi jin, na lhagao damsah, phattheina hin boh pa. Haina hu meilai sen, lim le mel meilai sen. Hallelujah, tin na min vahchoi inge. Hallelujah, tin na min vahchoi inge. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Ka kipah e, lamkai ho. Phat nei pi. Ka thumna sot lai ta. Ka chang han. Amasan, Bible chang. Philippi bung 4 chang 2. Ho, Pakai a kipah than um. Thikit leng kipah than um. Philippi bung 4 chang 2. Kei jong chang khat lou sei ta lou. Ka tina chu phat sot tah la ana kithum hi jongle, tuna lamkai ho jouse tabang phat pha, phat nan tamtah tia vahchoi la sa theina phat in pe lamkai ho jouse dinga kipa thu kan sei, Pathen kan thangvah e. Malai mung sing kana. Alungset a chu adan atai. O kei jong kahan ta, kahan ta, kahan ta, tunga lungdon lou ding. Pathen in phatthei. Pite, nang chu toh kha po po la hung po ji. Kiphat lam um thim in. Ipi le Pathen vahchoi la ngai tah tah hin sahpi u. Nu Ningboi le aloinu ahin, Nu Chinlam ahin, Henhing nu le pa, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Aban vahchoi la isahpi ding uvin hung kigong dingin, Nu Vava hung kigong intin, aban le Nu Lamneo, aman ahin jop pai ding hintin, amani hung kigot jing lai in, advertise ti ding ham khat nei kating na. Taxi service um ahin lai hi. Jan hin jong evangelist nu in akun hitile kilom in, minu mipa te ho, auto a itou uva le main road pam a ikum jiu va keng a iche jiu hi na in chan chan. Hia chu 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 umlou ding lai taxi a chu natou uva le na in chan chan u, na in mai chan chan u. Door to door service na um ding hin chea chu atou nom ho chun Reverend Jangsei na kijahmat piu va, ama toh na kijahmat le aman gari chu akou a lai chun na in chan chan un hung thahpi ding u, bhara chu um ding. Hiva chu auto bhara jat jat hi ding, tam chu umlou ding o. Hiva chu in chan chan hung thah diu ahi. Ti chu kahin hetsah hintin, tuin Pathen vahchoi la sa ding teni ama phat piu te. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la damna chamkim ti chu kahin sah ding. avahchoi la sadoh thei dinga phat pha le damna eipeh uva Pa Pathen kathangvah e. Pakai phai. Hallelujah. Kakipah e, kan sadoh ding chu ahile, alampi khat bou, chutia chu kan sa ding. Pathen in mihem lhagao chenna ding ana sem e vanchung gam nom a. Alampi jong khat bou lamdang umlou. Calvary Cross tailou lamdang umlou. Palpa a sim jong a kalhunna thei. Vanlai jol a le vantui kong hon jong. Pakai kong vangam na thei hilou. Pakai thina cross lampi chu ahi. Thina lampi holte chu agonpi e lhagao chenna ding. Leiset chunga in hoi ho sanga hoi. Anop dan kim theilou din asem e. Palpa a sim jol a kalhunna thei. Vanlai jol a le vantui kong hon jong. Pakai kong vangam na thei hilou. Pakai thina cross lampi chu ahi. Leiset hinkho phat chomcha sung ahi. Pakai lampi hol in tang loupi. Ipa le thanom a in let tou ding. Manbei ahi mi jouse dingin. Palpa a sim jol a kalhunna thei. Vanlai jol a le vantui kong hon jong. Pakai kong vangam na thei hilou. Pakai thina cross lampi chu ahi. Pakai thina cross lampi chu ahi. Kipah e, Pathen ho jouse a ding phatthei boh kitaove. Pathen vahchoi la ngaitah hin sahdohpi kit uva, Nu Vava ahin, Nu Lamneo, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna eipeh kit uvin ahi. Tuin phat aban ana chal u hitin, tunia taona eilamkaipi ding u Evangelist S.L. Lun, Pathen phattheiboh chang puma aphat lo dingin ama phat ipeuvin, chukit le phat jong achaichan ahin lah ding ahitai. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Chulai muna kei jong avel a hung dingdoh thei kei a, damna mantam, hinna mantam Pathen in eipeh a, chule nangho jong Pathen in damna napeuva, damlou hileu hen chulai muna hi ihung theilou diu ahin, Pathen in tidamna, ludamna eipeuva, amaicham bel thei a, ahenga taokhom thei a, taona mei tikhom thei a, ate akhang nu le pa, alen aneo ibonchauva chulai muna ikisuhkhom jiu hi anomin, nachung cheh uva Jesu min kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, online a veiho jouse jong Pathen in phatthei boh uvin tin, damna, lhagao damna, tahsa damna pejing tauhen ti hi kaga taopina ahin tin, kakipah in, tuni hi ikimanchahna diuva phat chomcha, chomcha kiti le la, hung sot le, achom e, achom in atiuvin, chom in, achom ahi natin, sautah namang e anti kit, nanti kit diu ahin, ipi hijongle, tunia hi Pathen vahchoi la jong thum isahdoh dingu, taokhomna jong vei thum aman dingu ahin tin, chuna dinga hin, amasapen in, Lakhongbul lang hon la ina holdoh peh uvin lang, Houbung la number 172, Natong in kon u hite eiho Pathen sohte ti la chu ina holdoh peh uvin lang. Igamsung uva hin, igamsung uva, kaga ngaito ahi ahile, centenary kum 100 jong kimang ta. Ahile, kave in hile, igamsung uva hin kikhelna hi um behseh kasapon, chimala khamthei bol atamin, lou la aine, aduda thil tamtah aumin. Chuho hi koi mopohna ham tile tahsan chate ho, mi pengtha chate ho, ahiloule hou lhacha ho, Pakai lhacha ho, pastor ho, evangelist ho, eiho ibonchauva imopohnau ahin, ahinla hiche hi mi tamtah hin akive thei pon, akimu jou pon. Kangaito tengle phamo kasan, ahinla ima kilo thei pon, chulai muna hin kei jong taona kamitlhi kahasetna pen jong ahin, nangho jong nasen, natamna pen jong hiding katahsan in ahi. Hijeh chun tuni nikho a hin igamsung uva kum 100 centenary kimang ta ahile, lou bol ho jong, ahiloule kani lei bol hon jong kinga chom lou, kipe dinmun a umin. Good Friday in thinglhang lama kache in ahile, hiti chun agam ago ti chun kivahchai in, kidang kasan, chilang keu hilouva muntina igamsung uva hin hiche hi adim tan kangaito teng ahile, Philippi bung 1 chang 27 na chun ipi asei em tile, nanun nakhan nakhosah u Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ati. Paul in Philippi mite henga lekha ana thotna chun, nanun nakhan nakhosah u Christa kipana thupha toh kitoh popo hen ati. Ahile ivet a hile, inun ikhan ikhosah u Christa kipana thupha toh akitoh mong mong tapon kangaito hinle, phamo kasa lheh jengin ahi. Ahin tunia hin khangthah te ho, nu le pa te ho, hou lamkai, nam lamkai ho hiuvin ibonchauva ikithokhom u ngaitai ti hi amasapen a kahin phondoh ahin tin. Chuna dinga hin ivet a hi ahile, Christian tahsan cha khat ihiu. Ahinla, ipi bola itahsan nauva kona hi thil tamtah, ahiloule pengthahna kanei a kona hi, Christian hinkho kamanna kona thil tamtah imansah um jitan ahi. Ipi bola hiche ho imansah jiu ham tia akikhol jing lai hin kangaito in hi ahile, Nang jong natahsan na hi ol tin namansah, namansah, nakipana jong namansah, nalungmonna namansah ji. Ahinla mi pengthah tahsan chate ahiuve. Chijeh a hi ipi bol a hiche ho hi imansah thei u ham ti hi akivet jing lai hin, kangaito hin. O, mi pengthah tahsan chate hon ibol lou ding ibol khah ji jeh uva hi thil tamtah vai, ahilou thil tamtah hi mansah um ji tan ahi. Chuna dinga hin, Christian tahsan cha khat, achonset teng le ipi akimansah ji am ti hi point neo khat ana velha leu hen um kasan ahi. Chuna hin, Christian tahsan cha khat mi pengthah, huhhing cha hi khat. O mi pengthah kahitai, Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpan kakisang tai, iti uvin. Ahivanga, thil tamtah imansah um ji tan ahi, amasapen in, Pathen a kona avah loupi anei ho. Mi pengthah cha khat chun, vah loupi tah Pathen a kona anei hi. Chuchu avah chu akimansah ji tan ahi. Ipi bol a chu avah chu akimansah ham, ati ahile ikhol jing lai hin. O, aman abol lou ding khat chu abol ji, aneh lou ding khat chu aneh ji teng chule. O, kei hi mi pengthah cha kahi vangin ti ahi. Ama lhadai ji in avah aloupi chu akimansah ji tan ahi. Hijeh a chun ibol lou ding ibol khah ji jeh uva hi igamsung uva hi thil tamtah achavai um ji tan ahi. Hijeh chun hiche ho hi ibol lou ding ho bol talouva, ineh lou ding ho ne talouva, thil ni hinkho jong hinkho theng iman uva, neh le chah hen ijakai hijongle, nabol natoh ho jouse chu Pakai loupina jing jengin bol un, Pakai loupina dinga ibol thei lou jouse chu atheng lou hi jengin ahi. Chuna dinga hin Christian tahsan cha khat, mi pengthah cha khat, achonset teng chule avah loupi tah chu akimansah ji tan ahi. Chule anina hin, Pathen a kona akipana akimansah ji tan ahi. Kipana. Kipana jong hi mo um hilou hi chu na. Ajeh chun pengthahna hinkho, Jesu Christa hin nang dichat pengthahna, dichat nanei a kona chu, nahinkhoa nakimo papa ding hipon ahi. Kipana jong ei jong atamjo hi kibol doh ding ahi nahi. Natohna, nathilbol, ahilouleh mi genthei hahsa ho nakithopina, ahilouleh thilpha nabolna a kona chu, chua kona chu, nakipana hita hi o, tia hi nakipana hung lut ding. Ahilouleh chua nakipana hi hung chamkim ding ahi. Hijeh chun mi pengthah cha khat hin, ikipana ikimansah ji tauvin ahi. Hiche hi ikipana ikimansah ji jeh u hi, adang jeh ahipoi. Thil phalou, thil thenglou, ahilouleh neh le chah thenglou, ahilou ahile, nangin Pathen deilou lam tamtah nabol kha, ibol kha ji jeh uva hi, ikipanau hi imansah jiuvin ahi. Chua hin, Gospel John bung 1 chang 16na jong akimun ahi. Psalm number 51 chang 12na akimun ahi hiche chu. John bung 3 chang 4na chun ipi asei em tile, Pakai Jesu Christa a kona hung umdoh lungmon akimansah ji tan ahi. Mi pengthah cha, ahilouleh huhhing cha khat achonset teng le alungmon akimansah ji tan ahi. Lungmon adihtah nanei chu nachonset teng le, o, kei hi achonse kahitan, ipi ti ham tia nalungmon na chu naholmo ji tan ahi, ikimansah thei ji tauvin ahi. Hijeh chun ilungmon na ho hi, o, lhalai louva, akhen jing theina dinga ipi bol diu ham? Chonsetna jouse, Pathen deilou jouse ipaimang u ngai in ahi. Lungthim thengna, hinkho, tahsa le lhagao a iman u ngai ahi, ti hi iga phongdoh nom un ahi. Chule alina chun ipi ham ti ahile, Pakai Jesu Christa mi ngailutna chu akimansah tan ahi. Tahsan cha khat mi pengthah cha nahi a kona chu Pathen mi ngailutna chu nanei ahi. Ahile hiche Pathen mi ngailutna chu nanei ta ahi ahile, chonsetna nabol teng ahile, hiche nangailutna chu ol ol a lhadai a ngailutna chu mathah ding ahi. Mi ngailutna, cha ngailutna, pa ngailutna, sopi ngailutna, insung kingailutna, nam gam le go ngailutna, hichea kona chu nangailutna chu ol ol a hung lhasam ding ahi. Hijeh chun mi pengthah cha khat chonsetna ibol teng le ngailutna akimansah jin ahi. Ahile abana hin, angana chu Pathen toh akiloikhomna akimansah ji tan ahi. Mi pengthah cha chu Pathen toh kigop jinga, Pathen toh kiloikhom jing, golpha Jesu ama toh kigop jinga hinkho mang ho, hinkho kimang ahin, ahile chua chu, Pathen toh nakiloikhomna chu, ol ol a nakangse a, ahilouleh thilse thilphalou nabol ding phat teng chule Pathen nanuse a, thilphalou thilse nabol jou phat le hon nakai a, hitia chu hinkho kimang jin ahi. Tun jong, o chalei ibol uvin, thil tamtah bol uvin, chep le mun tamtah thillouna hinkho imang uvin, ahinlah hon ikai uvin, iphotdoh teng le inopnop ibol uvin, idudu ine jiuvin ahi. Hichu Pathen toh akiloikhomna, Pathen toh akiloikhomna akimansah ji tan ahi. Angana, agupna, tahsan umna chu akimansah ji tan ahi. First John bung 3 chang 19 na jong kimun ahi. Tahsan umna chu akimansah ji tan ahi. Pathen a dinga tahsan umtah, ahilou mi vet dinga, amavang tahsan um e. Akhosa, anun akhan akhosa, Christa kipana thupha toh akitoh in. Atia mi vetdon tah a hinkho naman. Ahivanga chonsetna nabol teng chule, min nachonsetna bol ho thil, nalunggel nakhosa ho, nanun nakhan nakhosa ho, ahet teng chule, chakona natahsanna chu hung mang, hung mang a. Ahilouleh, mi tahsanna kona chu, mi tahsanna jong chu, lhadai a, natahsanna nakimansah thei ahi, ti hi, hoitah ivet chen diu hi, igamsung uva, inamsung uva. Chonsetna toh, thilphalou bol toh, neh le chah thenglou, ahilouleh, lunggel thenglouna hinkho iman u toh, chakona Pathen ihou ho hi, Pathen a dinga hi, deium lou pen ahi, ti hi, muchet um in ahi. Asagina, lhagao a ahatna, adamtheina akimansah ji tan ahi, First Corinthians bung 5 chang 17, 11, chang 30 na chun akimun ahi. Lhagao a ahatna, adamtheina chu akimansah tan ahi. Mi pengthah cha hi, Christian tahsan cha khat hi. Pathen a dinga hatah na toh, vahchoi la sah jong athem athem, ahilouleh Pathen thusei jong athem athem, hon kai jong apon apon tho, taona jong apon apon tho. Ahivanga, ahatna, ol ol a mi seiset, ahilouleh jat chom chom a kona thil hung lhadai, hung lhadai a. Ahilouleh ahatna ho chu hung lhadai a. Ahilouleh adamtheina ho jong chu Pathen a dinga, lhagao a adamtheina ho jong chu ta hung lhadai a. Adamtheina, ahatna ho jong akimansah thei jin ahi. Ajeh a chun, chonset toh beh chu Pathen in mi chonse ho hi angailu poi. Chonset angailu, mi chonse ho vang angailu pon ahi. Tunin jong Pathen in chonset angailu poi, mi chonse ho angailu. Ipi bola mi chonse ho chu angailu ham tile, tonsot damun meidil a ache ding jeh a chu mi chonse ho chu angailu ahi. Tunia hi chonset toh peh jing hilouva, Pakai toh golpha Jesu ama toh kihop jinga, thillouna thilphalou tamtah ibol ho, ahilouleh jalei ibol ho, thil tamtah ibol ho, inampi damna diuva chu ho jouse ipai uva, thina hinkho, hinkho theng aman uva, Pakai henglam ibel uva, chi taona mei tikhomna muna hi, ihin ibel uva, itao khom uva, mitlhi sen khom diu hi, Pathen in eideisah u ahi. Achan chu hin tin, tuhin, Pathen vahchoi la khat ana sau hitin, Pathen vahchoi khom u hitin, natong in kon u hite, ti hi, ina sa diu ahin, chuna dinga hin taona het dinga poimo ho, ken hin phongdoh ing katin. Igam le inam sunga, tahsan, itahsan ho, iphudat uva, chule, khamna thei a kibol ho, khamna thei a kibol ho. In jong khamna thei an ngah uva. Lhagao mangthai tamtah ihuhdoh theina diuvin Pathen koma taona namang hi, namang khom u hitin. Itahsan ho iphu khom uva, ituhdan uva. Khamna thei a kibol ho ihuhdoh uva. Lhagao mangthai tamtah ihuhdoh theina diuvin Pathen koma itao khom u hite. Tao chaina chu keiman hin mang katin. Natong in kon ute, eiho Pathen chate. I Pakai nungjui in cheu hite, natong in. Aman eipeh lungthim thah chu pan u hite. I khut a i toh thei. isan diu, Pathen in eipeh diu. Lhatsa mithengte toh vana ichen khom diu. Panpeisin eihuhhing uvin tin sam leu hite. Tong ute, hattah in. Natong un ponte in. Nga ute, kinem in. Bangpoute, Pakai hung kahse. Natong in, kon ute, eiho Pathen chate. I Pakai nungjui in cheu hite, natong in. Aman eipeh lungthim thah chu pan u hite. Amen. I khut a i doh thei chan tong cheh u hite. Tong ute, hattah in. Natong un ponte in. Nga ute, kinem in. Bangpoute, Pakai hung kahse. Amen. Natong cheh u hite, agilkel vana ding. Lhagao dangchah ho danglouna din peu hite. I loupina dingu cross thu sei leu hite. Panpeisin eihuhhing uvin tin sam leu hite. Tong ute, hattah in. Natong un ponte in. Nga ute, kinem in. Bangpoute, Pakai hung kahse. I bonchan cheh u hitin, na katong u hite. Chonset muthim gam chu apumpin mang soh hen. Jehovah mitheng loupi chu kilang soh hen. Panpeisin eihuhhing uvin tin sam leu hite. Tong ute, hattah in. Natong un ponte in. Nga ute, kinem in. Bangpoute, Pakai hung kahse. Hallelujah. Pontho tah in pang un, Pakai thahat pan un. Tohphat man isan diu, Pathen in eipeh diu. Lhatsa mithengte toh vana ichen khom diu. Panpeisin eihuhhing uvin tin sam leu hite. Tong ute, hattah in. Natong un ponte in. Nga ute, kinem in. Bangpoute, Pakai hung kahse. khom tau hite le. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pakai, tu sun phat na. Na chate ho tao khom thei a nangman nei pai kit uva, Pakai ka tahsan na ho, Abraham tahsan na nangman nei phudet peh uvin lang. Chule Pakai hing jing Pathen ka gamsung uva, khamthei bol, jalei bol, Pakai tam in, Pakai chu ho jouse jong khamthei ka bol nauva kon, Hepa lung kahin hei uva. Chule Pakai lhagao mangthai tamtah ho huhdoh thei dingin, nangman Hepa. Chamil hi ka senkhomna ho hi, athona kile lou a ga nei nangman nei sohpi diu tin nakoma ka tao hi. Ijakai kamau nangman nei puipi diuvin tin, i huhhing Pakai Jesu Christa min koma hung tao khom u ahi. Amen. Hallelujah. Abana lamkai hon la khat ana holdoh kit uvin lang. Houbung la number 178na. Pakai thahat panin hatnun tha. Pakai thahat panin hatnun athu ging chan che. Hichu isah diu hintin, in holdoh piu vin lang. Tun abana Pathen thu a chomchat ana kilamkai kit u hite in, Christian tahsan cha khat, Pathen cha ahiuva, iti ichon diu ham, ichon ding dan ho, neokhat Bible toh kitoh in, Pathen thu neokhat na tahlang leu hen nom kasa in, Christian tahsan cha khat, iti ichon diu ham. Eiho mi pengthah tahsan cha khat chu, vannoi mite toh kibang ding hiu ham, ikibah lou diu ahi. Kikhehna inei tei diu ahi. Mi pengthah tahsan cha khat vannoi mite toh kibanga i umkhom thei lou diu ahi. Kikhehna inei teitei diu ahi. Ipi dem tile mi pengthah cha nahi teng chule chun, hoilai mun a um jongle chun, nahina chu kilang ding ahi, navah chu kilang ding ahi. Mite mu thei a dinga kilang ding ahi. I gamsung uva hin, o mi pengthah cha khat hi a, vannoi mite toh aum chan, akhan chan kibanga, lhangphong a hita umkhom thei kiti chu mi pengthah cha hilou ding ahi. Mi pengthah cha khat chu vannoi mite toh kikhen diu ahi. Ti hi, hoitah in igel diuvin nom kasan ahi. Hiti hin ichohpol tauvin Christian tahsan cha, mi pengthah cha hiuvin i gamsunga kum 100 centenary kimang ta. Ahivanga kikhelna dihtah kinei thei lou lai. Ahin tua hi, achom a separate tobanga lai ahi, eihon itao khom uva, ahilou taona mai iti khom a, themkhat kikhelna, ahilou le, api nitin kikhelna hung um tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah un ahi. Chuchu hiding ahi, mi pengthah cha Christian tahsan cha khat chu, mi pengthah lou ho toh kikhehna i um diu ahi, kibang lou a i um diu ahi. I kibah thei lou diu ahi. Anina, eiho tahsan cha ho hi, vannoi mite chonsetna muthim lah a, vah banga i vah diu ahi, ati ahi. Matthew bung 5 chang 40, chang 16 na chun, vah banga i vah diu ahi, i vah ho chu mite mu thei a dinga i tunsang diu ahi. Na vah chu lo na khukhum kha am? Mi tamtah hin i vah ho lo kikhukhum mi tamtah kium e. Ken jong ka khukhum ji e. Chuchu hilou ding, i vah ho chu mite mu thei dinga i dopsang diu ahi. Hijeh chun vannoi muthim vaipo ho lah a kona hi, i vah ho hi i dopsang uva, mite sel, i sel uva diu ahi. Hichu mi pengthah tahsan chate hon i bol diu, i toh diu khat ahi. Chule, Second Corinth bung 5 chang 20 na, Ephesi bung 5 chang 8 na chun, ipi asei em tile, eiho Christian tahsan cha khat, chate ho hi, Pathen a dinga palai hina lomtah a i chon diu ahi, palai hina lomtah a i chon diu ahi. Pathen in tahsan cha mi pengthah cha ho hi, ipi a i nganse uvam tile, ama toh akikah a palai a dinga Pathen in eimanchah u ahi. Mi pengthah cha nahi le palai nahi ahi. Atuti ahile, palai hina hi, Pathen mi vetna dinga lomtah a palai hina na i toh diu ahi. Mi tamtah in palai hina na tong talouva, Pathen doumahna, Pathen doumah a, again a natong mi tamtah akium tan ahi, i gamsung uva. Hou lamkai, ahilou le evangelist pastor ho, akoi kati pon, minu mipa. I bonchauva hi. Pathen a dinga palai hina lomtah a, Pathen mi vetna dinga kilomtah a, Pathen lungdei a dinga hinkho i man diu angai in ahi. Chule alina, First Thessalonica bung 4 chang 1. Thessalonica nina bung 1 chang 11. Langa chun ipi asei em tile, eiho Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu ahi. Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu ahi. Pathen lunglhaina chu ipi tin um ding ham tile, tunia jong Pathen alunglhaina ipi ong. Chulai muna taona mei nati khom uva, ahiloule mitlhi nasen khom uva, natao khom hi kalung alhai e ti chule, hallelujah, Pathen thangvah un. Ahilou ahile, nakingailutna uva, lhagao mangthai tamtah naman ho hi, chea hin kakipah in kalunglhai e ti chule. Ahile tunia hi, eiho, Pathen cha tahsan ho hi, Pathen lunglhaina a i um diu poimo tan ahi. Hichun, muntina online a ve ho hin akoi hiuvin. Ibonchauva Pathen lunglhaina a hinkho iman diu ahi. Nangho hung uvin lang hung tao thei hijongleu chun, chulai muna kona hi, katao pen uva kana tao uva, pan nalah uva, lungthim gil tah a Pathen nahounau chu, Pathen chu chu akipana ahi nahi. Tunia jong mi tamtah, dammona jal khun ahung theilouva, chulai muna tao nom a hung theilou mi tamtah um intin, hospital a nat le sat genthei thoh a, ahilou lhaina hu, ahilou oxygen kitoh a, hitobanga chu hinkho mang mi tamtah um ding ahi. Ahinlah eiho vang Pathen in eilungset uvin. Chuho jong itoh pouvin, aphatsin hiti hin itao khom thei uvin, chujal in Pathen ithangvah uvin, ahung khom mipi ho jouse, Pathen in phattheina boh tauhen. Angana, eiho tahsan cha ho hi, ijakai a midang ho toh, midang ho vetjui thei a hinkho iman diu ahi. First Corinth bung 4 chang 13, First Timothy bung 4 chang 20 na akimun ahi. Eiho tahsan cha ho hi, ijakai a midang ho vetjui thei a i um diu ahi, tahsan cha khat. Midang ho vetjui thei a na um lou ahile, tahsan nahina chu nakimansah hi maithei ding ahi. Tahsan cha nahi a le mi vetjui thei a hinkho iman u ngai ahi. Hichun ho i gamsunga jong, hou lamkai, ahiloule nam lamkai ho jong, mi vetjui thei a hinkho kimangdoh thei talou. Phat tete phat le, i in a, i nop a, ahiloule jat chom chom a mi mu louva, ju le sa neo a pan ilah ho, chu ho jong hi. Min vang imu pouve, Pathen in vang van a touna leiset a kengtoh ngamna, achate ho khun ilhahna, ibon keiya eimusoh, eihesoh Pathen ahi. Hijeh chun, eihon min imu poi ti jongle hon Pathen in eimu uve. Pathen in eisepchil diu ahi. Pathen in nasepchil a, nachunga thil alhun kah hin, nangma jong kigeldoh in lang, Pathen mailam ven lang, Pathen vel tan. Chutile mi vangpha nahi ding ahi. Ajou phat le mi vangse nahi kha ding ahi. Agupna, eiho tahsan cha ho hi, lhepna ijo theina diuva, thohhatna angai in ahi. Rom bung 12 chang 20, Corinth bung 1 chang 11 na chun akimun ahi. Eiho tahsan cha ho hi, lhepna ijo theina diuva, chule thohhatna angai in ahi, ithohhat diu ahi, thohhatna hi. Thohhatna hi galjona ahi. Tunin jong nathohhat lou ahile, ajou phat le min naseisetna kona, ama jong chulai a tao taovin, ichom hilou, a insung jong kisemphat joulou, houbung sunga jong, mi vetton jong hilou, tia namin nasei phat le, nahina neokhat namin nakoh kha tengle, nalhadah maithei ahi. Chua kona chu, ikitha pan uva, pan ilah uva, thohhatna galjo hi, pan ilah diu nom kasan ahi. Ithohhat loule, gal ijo lou diu ahi. Tunia jong ataokhom nu le pate ho, thohhatna galjona hi, hatah a pan ilah diu ahi. Thohhat u hite. Ithohhat pouve kati hipon, tunia jong ithohhat diuva, min itobang eidem henlang, mi tobang eiseise jongle, ithohhat diuva, o, chuho chu seisetna koima thipoi, itiuva. Chulai hi, apha le lim pha le ida louva, itaokhom uva, vahchoi la sau hi anom e. Hijeh chun, itobang phat ho hi, jou phat le, naholmo nalai ding ahi, namu thei louna phat hung lhung ding. Hijeh chun, tua taokhom ho hi, mi vangpha ahiuve. Hatah a thohhat tah a pan la dingin, Jesu minin temna kanei nom in ahi. Leiset chunga philosopher, miching athem, aching athem ho chu koi ham tile Greek te hi chu la na. Ahile Greek te hin chihna a hi Pathen ahol u hi chu. Chihna themna a, amaho chihna kison uva, Pathen ahol u le amu lou hiu chu na. Eiho igamsunga jong hi, chihna themna a kona Pathen ihol u chu. Ahilou ahile, chihna themna a kona, chilai chihna a kona, ihol u le imudoh thei lou u chu. Chijeh a hi, ha dem a idem u chu na. Hijeh chun Greek te hon jong Pathen hi chihna ana hol u ahi, ahivang chihna ana hol u amu jou pou ahi. Hijeh chun hou lamkai, pastor ho, minu mipa te ho, aching athem ho, chihna a, Pakai hol louva, Pathen hol louva, kineosah tah a, kisunem a, Pakai bel dingin Jesu min in temna kanei nom in ahi. Greek ten Athens khopi a chun, mol chunga chun ipi abol uvam tile, the unnamed God ati uvin ahi. Ahile chua chun, hetlou Pathen ti hi mol chunga atung uvin ahi. Ahile tunia jong hi, Greek ten Pathen chu, chua hin, the unnamed God, hetlou Pathen tia mol chunga, chong chunga ajih u hi chu la na. Ahile chua hin, mi aching athem ahilou le amaho chun, mi ni hin Pathen ahina chu ahedoh lhon in ahi. Tunia hi mi tamtah in vang ahe amudoh jou pon. Ahivang mi nin Pathen hi ahedoh lhon in ahi. Tunia jong hi, eihon jong tahsan chate ho, mipeng lhah chate ho in, Greek ten chihna a Pathen ahol uva amu jou pouve. Hijeh chun nang le kei jong chihna a Pathen ihol uva, chilai mun jong chihna themna ihol uva ahile, imu jou lou diu ahi. Kineosah tah a Pakai ibel uva le, chuteng chule imu diu ahi. Tuhin Pathen vahchoi la khat neisa kit diu ahin. Chuna dinga hi, taona het dinga poimo hin phongdoh kit in kate. Igam le inam sung uva. Kuki Zo chate hon chonsetna ipaimang, ipai uva, Pakai kouna o ijah theina diuvin Pathen koma itao diu ahi. Chonsetna ho ipai uva, Pakai o ijah uva, ijah khom thei uva, Pakai kouna o ijah sohkei theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Hichu hinte, tuhin, Pathen vahchoi la, Pakai thahat panun hanun athu gincha veikhat isah diu ahi o. Ajou a chu, chulai abol jeh a chu, aphatsep nun jong anse son hintin, chulai veikhat isah diu ahi o. kate, ken phat chaina hin nei ing kate. Kuki Zo chate hon chonsetna pai, ipai uva, Pakai kouna o ijah soh kei theina diuva, Pathen koma lungna chimsetna hita diu ahi. O chonsetna kapai uva. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai, avei ni channa nakoma thupha hin choiya, taokhom thei a nangman eikoi jin kakipah, namin kathangvah nahi. Hepa, nangma kouna o ja a, kija mosa mi tamtah umin. Nangma kouna o kichehchan a kaja uva Pakai, Hepa, nangma kahin bel uva. O kilungto tah a chalai Pakai taona meiti khomna muna kataokhom thei, kanampi kataokhom theina diuvin. Nangman a kidang thil kidang hin tong dingin tin. Eihuhhing Nazareth Jesu min a nakoma kataokhom u nahi. Amen. Hallelujah. Amen. La khongbul hon, la khat nahol kit uvin lang. La thah number 139. Pakai ogin khongai jiuvin, leiset a mite, ti chu achaina ana sah diu hin tin. 2 Samuel bung 22 chang 28 na chun, 2 Samuel bung 22 chang 28 na chun, Nangma mi kineosah te chu nahuhdoh jin, mi kiletsah te vang chu loilhah din nave jing e. Pathen in mi kineosah ho angailun, mi kiletsah ho vang asunem jin ahi. Pathen in thu phatthei boh peh tauhen. Hinkho hi kave na hi ahile, hinkho hi chothei hihen lang hile, mi tamtah hin achot ding tamtah um ding katahsan ahi. Ahinla hinkho kiti hi jan a uai, kijan am? Hinkho kiti hi kichothei lou ahin, akichai le akichai hijeng ahin, Pathen in ateppi alhin teng ahile, doctor hon tabangin ngaito hen lang hijongle, Pathen in ateppi na phat le lhun le hinkho chu akichai jeng ahi. Ahile chua hin Samuel langa chu ivet na hile, nangma mi kineosah te chu nahuhdoh jin, mi kiletsah te ho vang chu naloilhah ding ahi, ti chu. Mi kineosah ho chu nahuhdoh jin, mi kiletsah ho chu atouna muna kona naloilhah ding ahi. Tunia hi nam lamkai aching tahtah, athem tahtah ho jong Pathen a dinga mi kiletsah ahi khah uva ahile, nikho khat tengle Pathen in eiloilhah diu ahi. Bible a hoitah in akimun ahi. Mi kiletsah te ho vang chu aloilhah ding ahije. Pathen in mi kineosah ho angailun ati chu ana. Mi kineosah ho angailun, mi kiletsah ho vang asunem jin ahi, mi kiletsah ho chu asunem jin ahi. Ajeh chun kineosahna hinkho hi apoi apoimo ahi. Chulai jong kineosah tah Pathen in abel u ahi. Ahinla lang kineosah tah in Pathen in abel u ti lungthim kiletsah tah in hinkho mang le khan Pathen in ahen ahi. Tahsa le lhagao a kineosah tah Pathen in abel diu hi Pathen in adei in ahi. Chua hin Alexander thusim hi neokhat kaseidoh nom in, Alexander the Great kitipa hi leng thupi tah khat ahin ahi. Ahile ama hi Greek leng hattah, ahiloule leng gimnei tah, Greek leng a dinga leng hattah, leng gimnei tah ana hi. Ahinla ama hat lheh henlang, hou lheh jongle, adammo a, ahi phat na thil jouse kichai hitan ahi. Chubang a hatna, chubang leng gimnei tah chu ahung dammo phat na hi, ipi ti ham tile ahung dammo tan ahi. Adammo na chu jen dam theilou ding dinmun in aum tan ahi. Chuphat chun Alexander kitipa hi akingaise tan, ipi abol am tia ahile, asepai jalamkai pa chu akouvin thupeh khat anei tan ahi. Chu athupeh chu ipi ham tile, kathi tengle kalung hi koiman aput lou ding ahi. Doctor hon aput ding ahi, atin ahi. Hou lamkai pastor hon jong aput ding ahi atipon. Aput ding chu doctor hon aput ding ahi, atin ahi. Anina chu ipi asei ham tile, kakong panga hi, kakhut teni hi, nakhailhah diu ahi, atin ahi. Thupeh nina asei in ahi. Kakong a kalup phat le, kakhut teni hi, nakhailhah diu ahi, tin thupeh anina apen ahi. Athumna chu ipi ham tile, in toh lhan mun kikah a hi, sana dangka, sum le pai ho jouse hi napha diu, nathe diu. Chulai chunga chu kalung hi naput uva nakijot diu ahi, ti thupeh athumna anei in ahi. Chulai thupeh athumna chun, thupeh khatna chun ipi ham tia le, kathi teng kalung hi doctor hon aput diu ahi atina chu, ahilchetna chu ipi ham tile, kalung, mihem hi alung damsa doctor hon aput ding ati chu, hinkho hi doctor hon abe thei pouve. Hinkho kiti hi doctor ho khut a umpoi ti photchetna ahin ahi. Atutile mi tamtah eiho hin, idammo teng ahile, doctor chu kingaicha chu na, Pathen bana tah a kingaicha chu. Pathen in doctor ho manchah a, ahilou Pathen in dam dinga akoi chu, doctor ho manchah a, ikijen u le Pathen in damna eipeu in ahi. Ahinla chua chun kalung hi doctor hon ahin put diu hi, atina chu ipi ham tile, doctor ho khut a hin hinkho hi aumpoi ti phatchetna aphondoh ahi. Anina, kongpang a kakhut teni kakoidoh, nakoidoh diu ahi, ati chu ipi avetsahna ham tile, kathi phat le, nei le gou sum le pai ijat nei jongleng, khut go keuva kache ding ahi, ti phatchetna ahi. Hallelujah. Tun jong nei le gou sum le pai ijat nei u hiti, building asong song nei jongleu hen, ithi phat le khut go keuva iche diu ahi, ti hi phatchetna ahi. Ale, athumna chu le, lampi a sana dangka natheh uva, achunga kalung hi naput uva nakijot diu ahi, ati chu ipi ham tile, ithi teng ahile, sum le pai ijat kanei vanga, nei le gou sum le pai ijat kanei vanga, kathi phat le panna umlou ahi, ti phatchetna ahi. Tunia hi, nu le pa te ho, igamsung uva hi, nasopi, nam lamkai hijeh a nakiletsah kha ham? Ahilou ahile, mihausa, nanu napa mihausa hijeh a nakiletsah kha ham? Ahilou ahile, building asong song, jeep le car nanei jeh a chu nakiletsah kha diu ham? Ahilou ahi. Hinkho hi, doctor hon jong, hinkho hi asem be thei pouve, Pathen khut a um ahi. Mipa hinkho a le minu hinkho hijongle, Pathen aman akhut lai tonga achoi ahi, ati ni Ezekiel langa akimun ahi. Tunian jong, hou hiti, nei le gou sum le pai ijat nei jongleu hen, ithi teng le Pakai manga ipodoh thei diu umpon ahi. Tunia genthei chaga, ahilouleh chulai muna, GMFDI muna, mitcho elbai ho umna dinga in le lou henlang, ipi henlang sum le pai hijongle, ibol thei khamkham ho, ito thei khamkham ho ito uva, pan ilau ho hi van gama gou kikhol u ahi. Mi vangpha ihiuve, hijeh chun hatah a pan la dingin Jesu min in temna kanei nom in ahi. Tun nahinkho bei ta henlang le akichai nahi, khut go keuva. Laiya Alexander the Great tipa hin ama banga hi khut go keuva nakile thotho ding nahi. Tuni hin, hiche thusima kona hin, neokhat, inam sung uva, igam sung uva kapohnat khat aumin, tia kona ikihil diu nom kasa in. Kangailut kanam mite ho adeh in, katohkhompi kanam sepaite ho, hatah a pan ilah diu hi Jesu min in temna kanei nom ahin. Nam sunga sopi u le nao sopi, kingailu kilungset tua hinkho iman diu phat ahitai. Satan natoh, melmapa natohna, thahatna a kona, thilbol theina a kona hi lhalut louva hinkho iman diu nom kasa ahi. Igam sung uva hi ipi tile kitha kiman hi hita um jing ham? Chi kitha kiman um ho hi Satan natohna hi bouve, chi ho hi ipaimang phat u ahitai. Christian tahsan chate ho chi ho hi ibol jing ho hi jou phat le nakisih diu ahi. Katohkhompi kanam sepaite ho, keima kona nakihil diu nom kasa ahi. Pathen Bible ipi sei em, lhagao thuphon ipi sei em? Lhagao mangthai, lhagao khat man sangin vannoi leiset pumpi mang le kadei joi. Hinna, hinna lhagao hi aman ding ahi nahi. Lhagao khat, hinna khat kisumang kiti chu Pathen asempa lungna ahi. Nikho khat teng nachunga gotna hung lhung thotho ding. Ipi ham ti ahile, ken jong kana bolkhel tamtah umin, tun kakisihna akan pon ahi. Hinna khat kilamang kiti chu Pathen alungna ahi. Hinna khat kana lamang jeh a chu Pathen alungna a, kachunga gentheina hahsatna tamtah kato ahi chu. Ipi kato ham? Jan dong le ka imut teng ahile, hai thei louvin, kakithoudoh in, gangtah in kakithoudoh in, kahaidoh jin. Kaneipi in eisukhang jin ahi. Ipi bola chu ho chu kato ham tile, hinna khat kalah jeh a chu Pathen in kachunga gentheina hahsatna eitosah chu. Ahinla Pathen jal a chu evangelist teni, Athum uva kakitaosah nia chu, apon nia kakitaosah ahi, chuni a kon. Pathen in hitia ka imut mona, o ka haimona, itam khat na dinmun a ka um teng le, hai thei lou a ka um jia. Ka kithodoh ji pen hi, o tuin hallelujah amang tan a, Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun ka nam mite ho. Tua kitha kiman ibol u hi, acha kitha. Ahilou ahile, bong kitha, ahilou ahile, vohcha kitha dan in ingaito tauve. Pathen, asempa Pathen lungna ahi. Mihem hi, leinga na asem e, ame a, ahinna hu alhalut a, hinna lhagao alhalut pi na hi. Chuteng chule chun, mihem chu mihing hung soh tai kati na hi. Ale chu mihem chu mihing hung soh ta ahi ahile tuni ahi. Pathen in asem ahi. Thutah chun Pathen na, Pathen ama lim le mel a asem hi chu na. Ale tuti le tuni nikho a jong, thutah chun Pathen na hinkho man diu ahi. Thutah hinkho man diu. Pathen hinkho man diu. Chonphat a hinkho man diu, Pathen ama lim le mel put nau hi. Tun khaini, racha khaini neo hitin, Pathen lim le mel kapun e tile hon, hithei lou ding hi, Christian. Tahsan chate a dinga, mi pengtha chate a dinga hithei lou hi. Pathen a lim le mel put nau, thutah chon Pathen na hi. Ahile, Pathen in, ama lim le mel put nau, athupi pen chu ipi ham tile. Pathen in leingan chu ame ame a hinna, lhagao eilhalut piu hi, Pathen ama lim le mel put nau thupi pen hi, hinna lhagao hi. Pathen ama lim le mel put nau hi. Atuti a le chi lhagao khat, tubang in hinna khat chu kalah ta ahile, ama chu mi pengtha lou hile, tonsot damun meidil ti chu lana. Tua hi kapona pen hi. Hinna lhagao, hinna kana la ho hi kangaito in hila. Amaho Christa pengthahna nei uva ahile vang, Pathen koma choldo diu ahi. Pengthahna neilou uva ahile damun meidil a jot diu ahin. Chi hi tulai tah. Kapoh dat khat. Tu se thim ta. Kanam lamkai ho, kanam sepai ho. Eiho kitha kiman hinna vang hi, hita hi. Acha kitha tabanga, kithana hinkho man vang kanom poi. Hoitah a pan ila phat diu Jesu mina temna kanei nom ahi. Satan in ikah uva na atoh hi. Kilunglouna, jat chom chom a Satan in na atoh hi bouve. Chuho sumang tate. Isumang phat u tai, ikingailut phat u tai, sopi u le nao kingailut phat u tai. Eihon hetlouva, mi sat a ithau hi, anu le apa kana, ogin chu, chichun pap napoh ding ahi, pap napoh diu ahi. Tulai tah hin, chiho hi kangaitona kapona mama jing, abol jeh kahepon, atham jeh kahepon. Hijeh a chun, keima hinkhoa, keiman katoh a konin, kihil u hite, nam sunga hin, phatchomna nei u hite, tia Jesu mina temna kanei ho. Kanei hin ahi. Tunin ngaimatna neipou hite. Satan in ikah uva na atoh uva, muchi phalou atoh hi bouve. Satan sang thangkul a, olou dingin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Tuni nikho hin, kangaito ahi ahile. Tahsan cha khat, kum 100, Pathen kihoukhom ta. Pathen thu hung lut kal kum 100 val ta. Ahivanga igamsung uva hin, tuhin. Gal themkhat hung thei uve tia ahile, eima le eima hita. Dinmun a thusoh lasoh kija ho. Iga na le pona mama jeng in ahi. Tuni hin hatah a pan la a, ilhagao hinkho hi isemphat diuvin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Tunin jong, kei jong, kagel jeh in, kapohnatna athupi pen khat in kagel jeh in. O, nam sepai hinkho kaman a, kathilbol ho kanung ngaito jin hi ahile. Bol lou ding ho kabol ho kangaito jing hile, eima nop le da umpon. Chunga kona order hi teng le bol lou thei hipon. Chua kangaito jin. Tun jong nam lamkai hon jong chunga kona order hung lhung ho hi, ibol ho hi, apha le akul le Pathen lungdei toh kitoh a bol dingin Jesu mina temna kanei nom in ahi. Pathen in phula chu keima kin ahi ti chu la na. Hijeh chun nangho phula kibol in phula chu keima kin ahi ti. Hijeh chun Jesu mina ingaidam diu ahi. Hiche hi poimo kasa mama jeng in ahi. I gamsung uva hin ka ngaito in. Tun jong, kei jong imacha kahi poi. Mimol kahi bouve. Hetna neilou kahi bouve. Hijongle ka nam sunga hin panla ding ka nom in, ahinla pan ka la thei poi. Ka panla theina pen chu ka nam mite ho mitlhi longa ka taopi hi ka panlana thei pen ahi. Hijeh chun nanu napa te ate akhang, minu mipa te ho, nam sepai ho a dinga nasatah a mitlhi kisenga kitaopi hi ti na sumil lou diu ahi. Hijeh chun tun galkapna dinga training ibol ho ahoi jin apha in kipa um in, na chung uva kipa thu ka phong e. Ahinla tua ibol diu chu ipi um ham tile, kingailutna training ibol diu hi tua hi akul le poimo ahitan ahi. Ngailutna training hi ibol pat u, ibol phat u hitai, ibol pat diu hitai. Chu ngailutna training ibol pat lou ahi ahile, ichung uva ngailutna umlou ahile, chu kitha kiman um um jeng ding Satan in atoh ding ahi. Hijeh chun, o Pathen ibel uva, Christa pengthahna anei uva, kingailutna training ibol phat u hitai, ti kasei doh nom in ahi. Keiho jong training kana bol lai chun galkap henlang ijakai ho chu athupi behseh poi. Kaha bol u chu ipi ham, ngailutna training kaha bol u ahi. Practical a kaha bol u ahi. Ipi bol a chu kaha bol u ham kati ahile, na jong kaha toh u hi chu training kabol sung uva chu. Na ha toh katoh u hi chu. Varung khan hita khu hung long, hita hi long. Chulai hi nalai tan ding u, khulang natin ding u, lai hi, tui jouse chula nalonsah ding u, chulanga tui nalonsah lou ding u, ilhit gang ding u, nga mat diu ahi ti chu. Nga matna ding hilou chula na. Ahile chuchu ipi bol a ibolsah u ham tile, chem jong umlou, chem khat khat toh, section khat khat na chem khat khat toh ikipe a, mol ahim khat khat toh, ata chu keima kakibol a, katin le kaha kipan a, hita chu kakhun uva, kapan kala u ahi. Ipi bol a chuchu kaga sei ham ti ahile, kingailutna training ha bol tau hite. Hijeh chun tun jong kanam sepai ho, ahilou le katohkhompi ho, kaloi golpai ho, amahon jong eimu le eingailu uvin, ken jong amaho kamu le kangailu nalai in ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah in ahi. Ipi bol a chu kaga sei ham tile, kingailutna dinga training kaha bol jeh uva chu, amaho genthei hahsatna tamtah katoh jeh uva chu, o, kangailut ahi, amahon jong kei eingailut ahi. Kanam mite ho, eihon jong kingailutna training ha bol u bol u hite. Galkap henlang ijakai ho jong ibol u apha e, chu ibol diu ahi. Ahinla ngailutna training hi nam lamkai hon hoitah in pan lau hite. Chu hi bol pan tau hite, chu hi umlou lai chana igamsung uva hi inohphah diu ahi. Hijeh chun Pathen in inam sung uva tahsa le lhagao vin phatthei boh uvin tin. Hiti ho kitha kiman ho jouse Pathen in eisumangpi tauvin tin. Pathen in pa banga lungkhom thei dingin inam sepai ho, ahilou le Kuki Inpi ho, ahilou le CSO ho, ahilou le hou lamkai ho, kipumkhat a pa banga lungkhom thei dingin Pathen in athu phatthei bohpi tauhen. Tuhin taokhomna khat, taokhomna khat anei u hite in, chuna dinga hi Pathen vahchoi la, Pakai ogin khongai jouvin leiset a mite chesau hite in, itaona diuva het dinga poimo chu hi ahile, kingailutna, igamsung uva ngailutna, kingailutna apun theina dinga, haosa upa, ahilou le hou lamkai ho, ibon uva ngailutna akikankhom theina diuva, Pathen koma inam sepai ho jong ngailutnan akankhom uva kitha kiman, ahilou le chuho umtalouna dinga Pathen koma itao diu ahi. Tuhin vahchoi la nasokhom u hite in, phatchaina Pastor Thangneo vin taona in imanpi uvin tin, chuchu tuni a iphatchainau hitan tin, mihem hin dola seival seikhel mo le Jesu min in kingaidam u hite, kakipah e. Pakai ogin khongai jouvin. Amen. Hallelujah. Ngailutna dimset ka Pau Pathen in tahsa lhagao galsat ding a nang nei kou nau. Ka melmate ho toh ka kikal lah uva, tuni chan gal nei satpi uva, nei jopi bang uvin, Vo Pathen, ka sung uva jong tahsa a galdou nam sepai ho khat khat kitha kimat kidou tona hihen lang, lhagao galsatna lhacha ho, houbung khat le khat le lhacha khat le khat ka kidouna ho, Pathen nangma ka pao khat nahi banga, pangkhoma ka dou ding pau melma joh dou khoma, na min jal a ka sung uva David na lhacha pan, a insunga gal ho jong na min jal a na doupi bangin Pathen, ka sung uva gal ho jong ka jo kahseuvin, cross gal ngailut nei jopi bang uvin, amit takip chunga Pathen, atahtah ngailutna chu nangin nei chansah uva, nei hetsah soh uva, Christa nangma mi ngailutna hi ajao ji, asan ji, athuh ji, agil ji hi nangin nei hetsah soh kei diuvin ka hung tao uve. Tuni dama ka taokhomna ho, phat te ho nei chaisahna chung uva kipa thu seiyin, jing nikho jongle Pathen, kam bembem le ochu dima nangma vahchoi khoma, lhagao mitlhi seng khoma, nampi kitundohna dinga thupeh sangpen neipeh u, hiche lhagao mei hi na lungdei banga Pakai kong jat le kahin ti khom kahseuvin, inlam ka chenau hin ka hung vaikun kitna dingu, ka tahsau, ka lhagao, ka hinnau pumpi na khut hung kivopsah in, Jesu minin ka hung taokhom uve. Amen.